Olen syntynyt ilusas Inkeris Kelttokyläs. Stara ja russa sootes sain haavata sellisessä kohtaa, et enää ollut mööltäkin naisen vöttystä. Sain metalli ja vetelisin kauan haiklattes. 46. aastal söitsin Eestisseen Harala sovhoosiin, kus mind määrättiin karjabrigatiiriksi. 10 aastat seisin sementpörantal hallites lupia vilttites. Pitäsin arbeit ja söimlesin karjanaistekaa, kel polnut meeles muut kuin mehet ja jahuvarkus. Sovhoosi rahvas kutsus mind suikkujaks. Olin saamas jopa töömetallitkin, kui reumatism alentas mu löplikult kuivati kyttiäks. Yks kord sykisel, kui ma olin võtnud veidi viinaa, ütles mu südän kuumatel plekkidel magades üles. Vapruse metal panti mulle multaa kaasa, kuid viltit viitii töökottaa tihenteiksi. Sest mateeria olevat ikäväne, nagu tihtipeale rääkis seementustehnik Kurk, kel oli kotus sinine diploom. Inimene on ikkagi tähtis. Hoolimise jout. Sosiaaldemokraatlik erakond seisab nende inimiste eest, kes ise ei suuda.